Dernier réveil en baie de Somme. Forcément, le soleil a attendu qu'on se barre pour arriver. On récupère le petit déj sur le pas de la porte. Et pendant qu'il mange, nous, on s'occupe du divertissement. Ouais, alors il y a du soleil, mais de là à mettre une casquette, faut pas pousser non plus. On est toujours en baie de Somme, mais ce midi, on mange à Megève. Mais d'abord, c'est le moment de se défouler avec les copains. Maman, elle a en projet d'acheter que des pantalons marrons parce que je suis en train de tout lui foutre en l'air. Évidemment qu'on a tenté la photo de groupe, mais c'était sans compter sur Wilson qui s'est volé. T'es bien gentil, mais moi je rentre là-dedans que quand t'auras servi à bouffer en fait. C'est cosy. Mais alors ne venez pas avec un Saint-Bernard, hein, ça passe pas. Qu'est-ce qu'on mange? Un Mont d'Or. Ah bah c'est parfait ça, c'est exactement ce que préconise mon régime. C'est bien parce que si t'en as marre de voir leur tronche, t'as juste à te tourner pour regarder dehors. Sortez-moi de là, y a plus de charcutes. Profitons d'être à table pour avoir des discussions sérieuses. On est parti se dégourdir un peu les pattes en attendant le dessert que j'ai commandé. Oui, Devon, c'est parti pour les cafés. Il y avait un chat, mais il faisait un peu trop le mec de la mafia. J'ai préféré faire comme si je l'avais pas vu. Comment ça, c'est déjà fini? Mais non, pas au revoir. On revient quand? Allez, bisous les copains.